Таштып аймаандағы Кічіг Арбат аалда 4 чыл мының алнында ипчілер чӧбі тӧстелген. Аны чуртасха кирген имнег киреенде кӧп чыл істенген тынағдағы кізі Елена Митрофанова. Пӱӱнгі кӱнде мында 18 кізі саналча. Пеер кірчелер Арбат аал чӧбіне кірчеткен ааллардағы тынағдағы кізілер паза чоннаңар сағыссырап чатхан аймах частығ ипчілер. Олар уян чуртап чатхан сӧбірелерінең тоғыс апарчалар. Іске тартылчатхан іҷе-пабаларны хайығда тутчалар. Кічіг Арбатта ла андағ алты сӧбіре. Ӧткін ипчілерге пу киректе ӱгретчілер, участковый паза орындағы устағ-пастағ чахсы хабасча. Ідӧк олар чиит тӧлнең палғалыс тутчалар. Оол-хыстарны чахсы киректерге тартчалар. Амды олар улуғ класстардағы ӱгренҷілерге посха тоғысты орта таллирға полыс пирер пӧгін тутчалар. Ипчілер чӧбі апарчатхан тузалығ киректердеңер чуртағҷылар чахсы пілчелер. Постары даа анда аралазар пӧгіннең пеер килчелер. Мин ам тынанарға сых парғанда, ниме, пірее тузалығ нимемең сағынчам айғазарға. И женсоветсер пастағы ла кӱні килгем. А хығырған мині хада, миннең тоғынған ипчі Воробьёва Моника. Ну, отказ полбаам. Ипчілер чӧбінзер пылтыр паза пір наа кізі килген. Ол Ачых тигір алтындағы музей тоғынҷызы Татьяна Полозова. Тестегі чыылығ аның тӧреен кӱніне киліс парған. Ӧӧрелері аны чапсых сыйыхнаң ӧріндіріп, наа чолда кӧп чидіглерге чидерге алғааннар. Полған на араласчының ӧткін тудынызы сылтаанда сидік сурығларны пӧгіп одырарға, постың чайаачы оңдайын азып, аймах марығларда аралазарға чарир. Ӧменең иткен киректернің салтарын кӧрзе, ипчілер чӧбінің тоғызы аймахти апарылча. Анзына ідӧк улуғ хозым итче орындағы библиотека тоғынҷызы. Ташта кӧп уже тоғынарға аар нимес, но амғы туста кізілер книга найлы хығырбинча. Ну, хайдағ кізілер хығырча пістің? Начальный класстағылар мактап чӧрче и пенсионерлер. Улуғ класстағы палалар уже хынминчалар тың иди хығырарға, чоохтапчалар. Пістің интернет пар, и произведениелерді уже, хайди чоохтап, в кратком содержании хығырчалар. Или телефоннарында прай подключенный, уже телефоннаң хығырчалар. Ибде компьютерлер тоже тіпчелер, иди хығырчабыс. Кічіг Арбаттағы ипчілер чӧбі пылтыр кӧп сурығны пӧгіп алған. Алнында ам даа кӧп пӧгіннер турчалар. Чылның ноо даа тузында олар аалдағы чонға тузалығ чӧрімнер, марығлар сағын таап иртіредірлер.